Salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya Anissa Endri Gimpau. Saya merupakan seorang ketua pegawai eksekutif di sebuah syarikat. Syarikat saya merupakan syarikat yang terkenal dengan produk-produk berjenama yang saya jual. Syarikat saya bukan saja terkenal di Malaysia, juga terkenal di luar negara. Pada hari ini saya akan berkongsi dengan Anda semua berkaitan dengan syarikat saya. Pada umumnya, semua orang yang ingin bekerja akan mencari suasana atau tempat pekerjaan yang baik untuk mereka bekerja. Hal ini demikian karena aspek tempat bekerja yang baik adalah merupakan aspek yang paling penting untuk seseorang pekerja memulakan kerjaya mereka sebagai seorang pekerja. Oleh itu, pada hari ini saya akan memperkenalkan syarikat saya dan akan membuktikan kepada Anda semua bahwa syarikat saya merupakan syarikat yang bagus dan baik untuk bekerja. Hal ini saya katakan demikian karena saya sebagai seorang ketua pegawai eksekutif di dalam syarikat saya sangat mementingkan hubungan yang baik dengan pekerja dan layanan yang baik dengan pekerja saya, serta layanan yang adil dengan pekerja saya. Saya mendidik pekerja saya untuk saling bekerja sama, saling menghormati, saling mendukung antara satu sama yang lain, serta bersikap baik dengan semua orang, tidak kiralah kepada pekerja yang lama atau pekerja yang baru. Bersikap baik adalah sangat penting ketika bekerja di dalam syarikat saya. Seperti yang kita sedia maklum, semua pekerja inginkan suasana pekerjaan yang baik. Oleh itu, apabila pekerja bekerja di tempat syarikat yang mempunyai suasana yang baik, ia akan mempengaruhi kualiti pekerjaan mereka. Oleh itu, apabila pekerja bekerja di dalam sesebuah syarikat atau organisasi, mereka perlu bekerjasama dengan pekerja yang lain untuk melakukan kerja dan menghadapi masalah yang berlaku di syarikat. Oleh itu, hubungan yang baik dan kelakuan yang baik antara satu sama lain adalah sangat penting. Hal ini karena ia akan mendatangkan prestasi kerja yang baik jika adanya kerjasama antara satu sama lain. Hal ini juga akan meningkatkan prestasi syarikat. Di syarikat saya juga, saya akan memantau perkembangan dan prestasi para pekerja. Hal ini berlaku jika pekerja telah menerima sesuatu tugasan atau sesuatu proyek. Salah satu cara yang terbaik untuk memastikan tugasan tersebut akan dilaksanakan adalah dengan melakukan pemantauan secara tetap maupun berkala. Dengan cara ini, pekerja di dalam syarikat saya akan menyiapkan tugasan mereka secara progresif dan lebih sistematik. Setiap tugasan juga akan disiapkan secara berperingkat-peringkat dari semasa ke semasa. Secara tidak langsung, prestasi pekerja juga dapat dinilai berdasarkan perkembangan mereka. Selain itu, syarikat saya juga merupakan syarikat yang baik dan bagus untuk bekerja. Ini karena saya sebagai ketua eksekutif syarikat akan berkenalan dengan para pekerja saya. Saya akan bertanya kabar tentang ahli keluarga pekerja, misalnya, atau bertanya tentang para pekerja tentang hari maupun keadaan mereka adalah salah satu cara yang baik untuk saya mendekati mereka. Dengan cara ini, hubungan yang baik antara saya dan pekerja dapat diwujudkan. Para pekerja juga akan berasa lebih dihargai dan dipedulikan oleh saya karena saya mengambil berat tentang mereka dan kehidupan mereka. Secara semula jadinya, pemahaman tentang motivasi utama seseorang pekerja juga akan wujud. Apabila para pekerja tahu dan merasakan bahwa saya menganggap mereka penting dan berharga, mereka akan bekerja dengan lebih rajin dan lebih gigih. Ianya juga akan memudahkan majikan atau saya
dalam memberi kritikan maupun teguran yang membina karena mereka akan menganggap bahwa teguran maupun kritikan daripada saya tersebut berniat dan datang dari tempat yang baik. Kesimpulannya, terdapat berbagai inisiatif yang boleh saya ambil dalam usaha memastikan para pekerja saya melaksanakan tugasan yang diberikan dengan baik. Selain itu, syarikat saya juga bagus karena syarikat saya menggunakan teknologi. Teknologi yang kami gunakan ialah teknologi seperti tablet, komputer riba, maupun telepon pintar adalah antara peralatan yang dapat membantu para pekerja saya untuk menyiapkan pekerja mereka di mana sahaja dan pada bila-bila masa sahaja. Antara inisiatif yang boleh diambil oleh saya sebagai ketua eksekutif di dalam syarikat ialah saya akan menyediakan peralatan tersebut untuk kegunaan para pekerja. Sebagai contoh, saya akan memberikan peralatan tersebut kepada pekerja saya pada hari bekerja dan mengambilnya pada waktu cuti. Dengan cara ini, pekerja saya boleh menyiapkan tugasan mereka yang saya berikan tanpa kekangan peralatan dan tanpa mengira waktu maupun waktu serta dapat mengelakkan penyalahgunaan peralatan yang telah diberikan untuk tujuan pribadi. Di dalam syarikat saya juga, saya akan menetapkan matlamat yang seimbang dan realistik. Penetapan matlamat dapat membantu pekerja saya dalam menentukan perkara yang perlu diberi keutamaan dalam usaha untuk mencapai matlamat yang telah ditetapkan. Matlamat yang ditetapkan juga haruslah seimbang, yakni tidak mustahil dan tidak terlalu mudah untuk dicapai. Dengan cara ini, para pekerja saya dapat memberi sepenuhnya perhatian dan usaha untuk mencapai matlamat yang telah ditetapkan. Kemampuan pekerja saya untuk menyelesaikan sesuatu tugas juga dapat dinilai. Begitu juga dengan Anda jika Anda bekerja di syarikat saya. Sehubungan dengan itu, jika Anda bekerja di syarikat saya, permintaan cuti tidak pernah dipersoalkan. Hal ini karena Akta Pekerjaan Malaysia tidak memberikan hak kepada majikan, yaitu saya sebagai ketua eksekutif dalam syarikat, untuk bertanyakan sebab cuti kepada pekerja saya. Sekiranya pekerja saya sukar untuk mendapatkan cuti disebabkan alasan untuk bercuti tidak boleh digunakan, mungkin Anda perlu berpikir sekali lagi untuk terus bekerja di syarikat saya jika saya berkelakuan begitu. Syarikat saya juga merupakan syarikat yang bagus untuk bekerja. Ini karena syarikat saya menyediakan gaji yang memuaskan. Hal ini karena saya akan memberikan gaji kepada pekerja saya setimpal dengan usaha yang mereka berikan semasa bekerja di dalam syarikat. Gaji juga akan diberikan tepat pada waktunya, dan struktur bayaran gaji pekerja saya tidak akan saya sertakan dengan komponen pemboleh ubah yang mengelirukan. Hal ini karena gaji adalah merupakan perkara yang penting untuk pekerja. Dalam syarikat saya juga, saya sebagai ketua eksekutif di dalam syarikat ini, saya bersikap terbuka untuk berkongsi ide dan buah pikiran dengan pekerja saya. Ini karena saya mahu pekerja saya berasa selesa dengan saya, supaya mereka tidak akan mengalami kekangan di dalam melakukan sesuatu pekerjaan. Hal ini karena saya mahu pekerja saya mengutarakan buah pikiran mereka. Saya tidak akan memberikan kritikan dengan buah pikiran mereka, akan tetapi saya akan bersikap terbuka dan berkongsi buah pikiran dengan pekerja saya.
Hal ini akan membuatkan proses pekerjaan di dalam syarikat saya menjadi lebih baik. Hal ini yang membuatkan mengapa syarikat saya merupakan syarikat yang bagus untuk bekerja. Akhir sekali, syarikat saya merupakan syarikat yang bagus untuk bekerja. Ini karena syarikat saya menyediakan suasana tempat pekerjaan yang sangat baik untuk bekerja. Hal ini karena saya sangat menitik beratkan tentang kebersihan kepada pekerja saya. Hal ini akan membuatkan mereka selesa untuk bekerja dan tiada gangguan mereka dalam melakukan pekerjaan mereka. Kesimpulannya, jika Anda membuat pilihan untuk bekerja di syarikat saya, Anda telah membuat keputusan yang baik. Hal ini karena syarikat saya benar-benar merupakan syarikat yang baik untuk bekerja. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi mendengarkan perkongsian saya pada hari ini. Itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih.